Ligan tú at, suan trí suaite, in osna is suim an ísio héamh, I ggóda glúnda, I bhealach fé chlúdach, sna comharthaí ciúne tá leideanna le léamh. Tar húm, cosúil le cloc clúanach, do ma Tarraingt gurúnach, ag dúiseach na dúileas ag múscailt na méine, ma glúine lag fúmsa á leigins á lúba, de lá faoi ma gúna ag lá ima ma bhéal. Tar húm, ach ní rógáardam. Si tanta tuchracha tréna táhaim, ag tiontús ag tógáil is ag tuairteáil hÁram, an teannas an teocht á thaobhanam, an tasnamh níos treise ná an túfás trám. Tar húm, ach ní rógáardam. Tá cóngracht ró chuntuirteach, sealadach is lom.